Introducing the Poclane PLX39U, world-class mini excavator, job site performance redefined ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಡಿಸೈನ್ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. Powered by the legendary Yanmar's Japanese engine 25 HP, global professionals trust ಮಾಡೋ reliability. Zero tail swing design ಜೊತೆಗೆ just 5.75 feet compact width, tight urban spaces, narrow trenches ಮತ್ತು confined work sites ನಲ್ಲಿ ಈಸಿಯಾಗಿ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತದೆ. Full boom swing capability ಜೊತೆಗೆ ಆಪರೇಟರ್ಸ್ಗೆ maximum reach ಮತ್ತು flexibility ಕೊಡ್ತದೆ. ಎನಿ ಜಾಬ್ ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ ಆಗಿದ್ರೂ ಈಸಿ ಹ್ಯಾಂಡ್ಲಿಂಗ್. 11 ಫುಟ್ ಡಿಗ್ಗಿಂಗ್ ಡೆಪ್ತ್ ಜೊತೆಗೆ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಟ್ರೆಂಚ್ ಬಕೆಟ್. ಕಾಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್ ಸೈಜ್ ನಲ್ಲಿ ಪವರ್ಫುಲ್ ಎಕ್ಸ್ಕವೇಷನ್ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್. ಸೇಫ್ಟಿ ಫಸ್ಟ್, ROPS ಮತ್ತು FOPS ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಸರ್ಟಿಫೈಡ್. CE ಯುರೋಪಿಯನ್ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಕೂಡ ಇದೆ. ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಸೇಫ್ಟಿ ಬೆಂಚ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಮೀಟ್ ಮಾಡ್ತದೆ. ರೊಬಾಟಿಕ್ ವೆಲ್ಡೆಡ್ ಬೂಮ್ ಆರ್ಮ್ ಪ್ಲಸ್ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಮಷೀನ್ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್, ಡ್ಯೂರಬಿಲಿಟಿ ಅಂಡ್ ಸ್ಟ್ರೆಂತ್ ಗ್ಯಾರಂಟೀಡ್. Heavy duty rollers, tough terrain ge perfect. Standard breaker piping kit, hydraulic attachments ready out of the box. Operator comfort koda important. Cushion seat, overhead canopy guard, mattu 7-inch touchscreen monitor with full control. Poclane PLX39U, zero tail swing, world-class power, European safety. Built for professionals who demand the best. Poclane, engineering excellence worldwide.